So pano tikupasirani hot current ya lero imene akuunikira nkhani munga DPP ndi MCP zikuoneka kuti weekend imeneyi wiki imeneyi zathana mawu unali kukhadzulirana aliyense momwe iye akudziwa malingana ndi udolo umene akudziwana nkhani zakatangale. Komanso pali loya amene wavuta kwambiri Alex Kamangira amene wazunguza kwambiri judicial system. Tatiye ntimvere ndikuonera bwino. Nkhani zathu mu program yathu ya lero ndiyo kuti zipani za DPP ndi Malawi Congress Party zatherana mawu lozanazala kuti kodi kaswiri pakatangale ndi ndani nditufuna tikambirane kuti kodi mwazimva bwanji zokhala bwanji nkhani zimenezo. Komanso lawyer amene akutrenda padakali panopa amene anthu ambiri akufuna tamudziwa kodi mwati Alex Kamangira ndi ndani, anthu ambiri akukambirana za zimene akukamba ndithu mmodzi mwa anthu azamalamulo amene oyimira anthu pa milandu amene timati lawyer kodi akuti chani Akamangira. Komanso tikufunika ma independent auditors pakalembera wachisankho likhale funso mene kodi tikufunika ma independent auditors pakalembera wachisankho. Komanso padali nkhani yokuti khangati apule khangati nthupi simuli bwino iya yapule khangati zativuta kodi timakamba apo nkhani chifukwa chani anthu timakonda kukamba nkhani zabodza. Ndinamva chimwendo akuyankha funso limene lero kuti mukafuna kumva zenizeni muzionera Times television akuti mavuto lake anthu mumamva zinthu kuma zinthu zoti zosagwirika ndi maso yayo nde muzimva zimenezo. Nkhani zathu azibambo enu ndi zimenezo. Nkhani yoyamba tiyamba ndi Alex Kamangira amene padakali panopa tsamba lawo ni tsamba limene likulandira ma likes kwambiri, anthu akukambirana kwambiri ndipo anthu afusana kuti kodi mwati amene ndi ndani. Akadakhala kuti adali engineer akulowera nkhani zimenezo ndikukhulupirira panopa maloya ambiri atamuuza ma legal terms kodi iwe ndiwe ndani. Koma uyu ni mmodzi mwa iwo amene ali ndi nkhani zambirimbiri zimene akukamba. Taonapo ndithu anthu okhudzidwa akulankhulapo ena ndi ena, komanso bungwe limene limayang'anira anthu ogwira ntchito za malamulo mdziko muno Malawi Law Society latulusa chikalata zimene zakambapo pa zimene zizi kuti kodi zikukhala bwanji, tipange bwanji, anthu apange bwanji. Tiyambe ndino amaphang'ombe kodi mukuti makamaka chikuchitika njani, tafika bwanji pamene tafika mwina mwachidule background kwa anthu amene sakuidziwa nkhani. Chimene amalawi ayenera kudziwa nchonena kuti pakhala pali madandaulo osiyanasiyana okhuzana ndi anthu amene agwira ntchito ku koti maka oweruza timati ma magistrate kapena ena majajiwo aku high court kapena court lalikulu la supreme. Anthu akhala kudandaula koma zodandaulazi zikuoneka ngati kuti ayi sizimamveka ayi. Ndiye bungwe la Malawi Law Society mukumbukira pambuyopa konza anena kunena kuti tifuna tikhale ndi chionesero kupita pa msewu maloya kuti mwina ganizo lathu limene takhala tikunena kuti payikidwe malamulo mpalamenti okhuzana ndi kayendesedwe ka ntchito yoyang'anira anzathu amene ali majaji kapena ma magistrate mdziko muno kuti malamulo amenewo ayikidwe chifukwa anzathuwa zimaoneka ngati kuti akhala kuti alephera kapena sakukwanisa zimene adalembedwera kuti azichita. Zimaoneka ngati kuti ayi ndithu they just get scot free, palibe chimene chimachitika kwa iwo ndipo palibe amene amapangapo mphamvu ina yonse kwa iwo. Ndi amakhala ndithu akulimbana ndi nkhani yonena kuti ngati simukonza bilu imene akhala akuimenyera kumbuyo koseku ife tipita pa msewu. Tinamva ndithu atakambirana kenaka zinaoneka kuti zabwerera mbuyo, komabe manong'onong'o okhuzana ndi nkhani ya judicial imapitirira. Koma mwina chifukwa cha mantha kunena kuti kuli zizungu zoti contempt of court ndilibe lawyer ndi zina zoterozo, amalawi akhala kumabweza moto kuyikapo ndemanga pa nkhani za majaji. Koma sopano uyu lawyer Kamangira Alexius anangoitulusa pa samba la mchezo la Facebook page yake. Ndikuyamba ndithu ndamene tikumuonayo wandevu ngati zangazi akuyamba ndithu kungoponya pamene paja nkumatchula mayina. Andifanya kuti ifeyo tikutchula zimene analemba sikuti ndi mlandu ya, it's not contempt of court. Amakamba za ajaji Ken Manda
komanso mmene mujatchulamu maloya angapo kuti jaji uyu ali ndi zovuta zakuti ndiye poyamba zimaoneka ngati toze one time thing kuti amene wangoponya kenaka kuona kuti akungoponya kuyikapo mboni yake maganizo ake pa nkhani imene ija mpaka na tinaona kuti kumbali ya jaji anakatenga loya nawonso ndi kupempha court kuti iyayi amene yutu akapitiriza zimenezo actually kunali kalata yomuopseza timatene ngati kuti yomuletsa no before actually injunction poyamba nanena kuti ampanga amusumira 250 million kuti apereke ngati defamation kena kapesa sonena kuti iye uchankuyankha kunena kuti inuyo kasumeni ndikupitiriza kumayankhula ndiyeso pano kupita ku court kuchankapeza injunction yomuletsa kunena kuti asayankhuleso zokhuza nda judge Amanda nafusa lawyer wina ndisanabwere pano amanena kuti injunction imene siyolesa ifa times kuchita comment ayi ndiyolesa Kamangira kuti asalembeso zokhuzana ndi Amanda ngati gagging order on him and not everybody else. So panopo zikuoneka kunena kuti bungwe la Malawi Law Society imene mwaichula yolimira anthu ogwira ntchito za malamulo mdziko lino alemba kalata ndipo mukalata yawo imene asayinira chairman ampaka komanso achiwiri wawo Tusume Waungulu akambamo zinthu zosiyanasiyana ngati mungatilole nthaungopita mwansangasanga zofunikira kuti tikhale ndi good background zinthu zimene akambamo mkalatamo chimodzi mwa icho ndiye kunena ndithu kunena kuti mwinatu tinakakhala kuti inuyo anzathu aku legislation that is ku parliament komanso inu aboma ku executive nkhani chatimanena ya bridge mwina munakhala kuti zinthu zijatu tinazikonza ndikuzipanga prioritize mwina apa sitinakatani sitinakafika. In other words akuapempha ndithu anzathuwa aku parliament and executive, please can you prioritize this? Akambamponso zokhuzana ndi nkhani kunena kuti iwo akuti anawalembera confidentially mwachisinsi anzathu a Judicial Service Commission kalata yokhuzana ndi kudandaula kwa wena amene sana wachule okhuzana ndi kagwidwe ntchito ka ajaji ake omwewa abanda akuti analembera mu April ndipo wamkulu wa majaji a Chief Justice Amanda anachita respond mwezi wa May kuti kalata idi tailandira koma zikuoneka kuti mpaka lero sizikumziwika kuti anapangapo chiyani ndiye nawonso amafuna kusamba mmanja kuti ifeyo koma pankhani ya jaji ifenso kumkwathuku tayesesa tidalembapo kalata kutengera ndi madandaulo amene timawalandira akambamonso mmenemo kunena kuti palibe legal framework kapena ndondomeko ya malamulo yoyendesera mmene a Service Judicial Service Commission ayenera kuyendesera ntchito zikuoneka kuti pamenepo palibe a proper framework ndipo ayikambamonso mukalata imeneyi akambamponso ndithu mukalata imeneyi kuti anthu they are entitled to holding to account anthu amene agwira ntchito ku court ngati majaji momwe tichitira ndi nthambi zinazo zaboma akuti ndithu people are entitled palibe amene angamakhale kuti is not accountable to anyone above the law anenaso ndithu kuti ndipo apempha kunena kuti iwo mukuona kwawo akuti the court may consider kuti mwina mlandu umene ulipo onena kuti osumirana wa 250 million mwina anakawedzeka kaye kuti aone izi nkhani zimene zinadandaulidwa zija zinakaperekedwa ku Judicial Commission kuti aone kuti kodi zayenda bwanji, then at that moment they would be in a better position to say kuti kodi zimene amanena Kamangira ndizoona kapena ayi. So machidule nditaungonena kuti iwowa ndithu amaonesesa kuti asatenge mbali but at the same time sana bwere in the open kumpanga condemn lawyer aoneka kuti Kamangira nkhani ya Law Society ayizungulira ndithu mwana ndiyankhule motero izikuoneka kuti palibe dongosolo lenileni lokuti anzathu ogwira ntchito mabwalo a milandu tingapange bwanji hold accountable because Judicial Service Commission iyo sikumveseseka kuti ntchito zake imagwira bwanji nchifukwa chake mutakuona kuti tikumazabwererano ku malamulo akulu a dziko. We going back to the constitution of the republic nkunena kuti yes pamene mwina anthu tikufunsa apa pa malamulo a dziko akulola kuti anthu ali ndi ufulu ofunsa chifukwa choti ndiye kuti momwe tinkachita frame
Judicial Service Commission mphamvu meeting kasipasa Yeah. sitinaunikire zinthu ngati zimenezi. anena a Law Society mkalatayi Yes. akuti chinali chiyembekezo chawo kunati constitution malamulo a dziko titapanga Yes. mbali imene iyi yokhuzana ndi Judicial Service Commission Yes. imayeneranso kuti payikidwe malamulo ena andondomeko Yes. yoti izigwira ntchito bwanji koma akuti up to now sizimadziwika bwino ndinene Yes. monena kuti alipo anthu ena amene sakudziwa kuti Judicial Muli Service ndani, Commission muli muli ndani. ndani. Yes. Bunge limeneli limasogoleredwa ndi Chief Justice amene ali mzikamanda ndiye muliso a Supreme Court Judge akapanda ali mmenemo ndiye muli Chairman of the Civil Service Commission Mr. Arthur Chibwana Yes. ndiye muli Chief Resident Magistrate awanda Austin Banda muliso a Pempho Likongwe ndi amene ali mmenemo unfortunately mukuyankhula ndi maloya ena amene tinachita konzati pa nkhani amanena kuti akuti ankhata analembapo kalata ku Chancellor College a whole paper a study yokhuza ndi Judicial Service Commission mmene munali mafunso onena kuti kodi ndi ndani amadziwa zonena kuti kodi commission inakumana liti kodi nkhani yochita recommend kuti munthu afuna akhale judge mmayendesa protocol motani akuti zinthu zake zimakhala ngati zanseli ngati zobisa kodi munthu akhala kuti chaka chatha mmanena kuti mwina amene amene anasumiridwa kapena anthu amene anabwera ndi milandu ma complaints ndi ndani milandu yawo mwathana nayo bwanji amene achosedwa ndi ndani kapena ngati pale ma disciplinary measures ena mwapanga zotani zikuoneka ngati kuti zonsezi somehow zachisinsisinsi even the Malawi Law Society akuoneka kuti maloya kumeneko they are not very happy ndi bunge limene la Judicial Service Commission tinene mosapyatira chabwino apa nkuku zikuoneka ngati mwachisinsisinsi chonchi ku judicial ku chimodzimodzi mwina meso timadandaulira kwa anzathu awa a defense force kuti akangoyamba kukamba za national security abwana timakhala kuti tulephera kuti tifunsane mafunso kodi tizigwira bwanji ntchito yofunsana kuti kodi apa zikukhala bwanji ngati tilibe ma guiding rules ngati tilibe malamulo amene azichita guide kuti wakuti aziyankha zakuti tiupanga bwanji apapa kodi akamangirawa alipo okha kodi ndi okhawa amene akuona zolakwika bwanji sofa sitinaone anthu akunena I stand with Akamangira anthu aopa chifukwa choti kumene kukukhoza kukumenyera kahamala chifukwa bwana akamenya kahamala my road pa 20 years abana amakhala ngati ausewera anthu akuopa kahamala ka my road nene chonchi mwina koyamba kwenikweni mosa khala mwathunthu kuti ndikugwirizana nkunena kuti Akamangira akuloza awa zoonadi kapena izi sizoona komano chinthu chimodzi chimene ndikuchionano nchonena kuti this country ikufunika be anthu ena ake bingana Akamangira moti mpando wawo tiupeza Akamangira akwenera azikhala muno Akamangira ndikunenera nchonena kuti kunamba in your introduction kunena kuti ku judiciary when it comes to judiciary mukamba za MDF kumakhala ngati kuti don't even dare untouchables ndipo musairekeze now over the years tambano mapaka discover kuti zina zimene amanenera kuti musakambe national security kapena musakambe contempt of court kumakhala kuti behind kwinako kuli nyasi zimene zikuchitika ndiye akumapa mafunso akangwana nyamata hoita inu komatu inu muzisamalitsa inu muyenda on thin ice ndi chizungu chimene adatiuza ati ana inu timakuona yes you're walking on very thin ice akuziwa adanena zimene tikadandaule kuti Judicial Service Commission padati zikadandaula lero tiyendi chilungamo atati today pakhale public inquiry ndona statement yomaliza ya Malawi Law Society ngati mundi ma complaints ma concerns lawyer wina kapena judge wina mutiuze how many people would go there and complain about particular judges mukapeza kuti kukakhala chindandanda cha majaji ena onena kuti akudiwa hawa kuti amapaka zinthu zawo mwantundu wanji ndibwerezenso sikuti ndi onse amene ali ma bad apples kumene kuti ena ngabwinobwino yes koma chimene ndikungoyamikira pa Akamangira nchonena kuti he has laid a better foundation for some candid discussions zokhuza ndi kujudiciary issues of accountability and transparency zimene nthawi zonse zimayikidwa pansi pa carpet tiziyamba kumazikambirana because those guys nani natsukulira kunena kuti majaji they are not angels, they are not sacred cows ngati timakhala pano ife kumauza apule citizen number 1 apule easy mukuyenda kwambiri anthu akuvutika tachepetsani
amene uja ndiye number 1 amene amasankha even majaji ndiye kalephera kumuza jaji Ayi. akulakwitsa. ayi So ndiyambe kunena kuti ineyo posawayikira kuti akulondola kadi awadya ngamabhazidi kapena ayi discussion imene ayamba yokhuzana ndi ku judiciary and how they handle their business it's worth it. tiyathandize bwanji akamangira amaphang'ombe chifukwa nthawi zambiri zimene zimachitika munthu umakhala wekha nkhondo yomenya wekha bwana ukulimbana ndi anthu koko ndiyovuta akamangira afunika support chifukwa akuluakulu adanena kuti pati pali minga mutati muone zimene mmene even akulimbira mtima amene wawa kuti ndikukakusumira kuti kasumeni ndekuti chilipo chimene akudziwa chimene titathandiza bwino ngati dziko akuyenera kuti amve kukuwa kwa akamangira ndi ndani and what should we do to make sure kuti we get to the bottom of this. Yes, nkutheka inaso kuti binangotchulidwa sanapange tizisefano titadziwa zona zokhazokha, but as of now how should we help this lone fighter? Ndimafuna kuyankhula mosapyatira maonena kuti ifeyo chidwi chathu is not about kuti ata akamangira kapena kuti atchula Amanda kayatchula loya wina ndani, koma nkhani ndionena kuti pali systematic failure, pali muli kulephera pa ndondomeko yakayendesedwe kamalamulo mdziko muno maka kopereka chilungamo maka uku ku judicial imene we can no longer ignore. Ndipo akamangira ndi macheso amene abwera at a time whether he's going to burn his fingers or not, koma I don't think kunena kuti moto umene wayaka apapa kuti uzimisidwa anyhow. Ndipo tipemphe anzathu aku judicial kuti musaone ngati akamangirawo ali okha. Kumbuyo kwawoku kuli anthu ochuluka, ma client, maloya anzanu wina mandiuza kuti even forum ine ya maloya kumaona kuti anthu aya musiyeni munthu ayakhule kusonyeza kunena kuti alipo anthu ambiri. Now anthu akamanena kumadandaula kunoti chonde tasinthani mukamakhala kuti ukhala ngati niyo simukumva, anthu amazapeza njira ina and sometimes very radical means to achieve the same. So nimafuna nene kuti kwathandiza kwake kukhala kunena kuti ifeyo tichose pama individuals tione system, because banja atakhala kuti amene akutchulidwawo mwina amapanga dizomwezo koma nkhani ndionena kuti ndokhawo. No, I think anthu zimene akudandaula nzonena kuti tikhazikise ndondomeko yabwino yonena kuti wina aliyense amene agwira ntchito mosasatana ndi malamulo ayenera kuti azipita uku kumoto. Amene agwira ntchito bwino azikhaso acknowledged in a fair way. Koma pasakhale munthu wina kumalamulo woti aziziona ngati kuti iyeyo ali above the law. Ndipo mantha amene amalawi ali nawo womaona ngati kuti kukhota ayenera kumaka disha, ayenera kumakhala ndi judge oti azimudziwa zimene zayenera kutha. Takhala tukumatchuka kuti Malawi kuno makhota athu ali bwino, inde that's one side of it. Koma to be honest, nkhondo imene ayamba akamangira ndi nkhondo yonena kuti Malawi wina aliyense amene akukondera dziko lake la Malawi, I'm sure will stand behind this and say it's not about Kamangira, but it's about the issues that are being raised. Ife ndimati tikambenani mabwana kumabwaloko kuti zomaganiza kuti Malawi ndi anthu osazindikira, Malawi kale imene idapita kuti ziza malamulo Malawi amamvesesa zinthu. Ndipo olo titakhala kuti ife tachenjera mwa mtundu wanji mina kunenera anzanga maphang'ombe siku la chifoti limafika anthu amayankhula zinthu zimene timaganiza ngati nzobisika zimazabwera pambalambanda anthu azakhumudwa. Ndiye akamangirawa mmene timaneneraso kuti ngati palibe chilichonse chobisa, ngati palibe chilichonse choopa, tiyeni tibwere poyera. Yes, ndikugwirizana ndi zimene anena a Malawi Law Society. Yes, kupempha kuti nkotheka kuti mutayimitsa kale kesiyo ichi chilesochi ndiye mutayang'ana no issues amene aupangareziwa. Yes, kodi is it possible tipange ka investigate is there merit zimene mkulu yakunena? Yes, chifukwa titatero ndikukhulupirira kuti zambiri tizidziwa. Yes, ndineneso chonchi kunena kuti abana change ikafuna kuti ibwere kampani kaya kudziko abana, no matter what measures you put in place kuti mpange block the change abana sizimathika mamazuka kamangira. Ndipo ndi madando la 40 imakhaula nani lakwana. Yes, dando langa loyamba. Yes,
Malawi Law Society analembera kalata mu April kwa amzikamanda a Chief Justice amene ali wapa mpando wa Judicial Service Commission kuti kwabwera dandaulo lokhuzana ndi judge uyu motere mpaka na pano mu October zikuoneka kuti there's been no proper response. Nkhani yake ndiomweyo kodi mukumayankhira mkabisira nanga how come even a Malawi Law Society sakuchita knowledge ndipo sakudziwa how come? Because if you operate like that as a judicial commission and amakhani maganizo awiri, one, it's either nanunso mukuzowapo kanthu nde mukhala ngati mukuchitira dala or kapena mulibe capacity, you are inefficient, simple as that. Koma ngati mulibe chobisa, I would have expected kuti anthu akabwera kusada ndalo zokhuza ndi judge mu April inu kuchita acknowledge mu May mpaka na zafika October and you haven't gotten back kwa munthu amene wadandaula dandaulo loyamba. Dandaulo lachiwiri ni madabo akunena kuti pamene tikumva zonena kuti akuti Malawi Law Society akwauza Malawi kuti you are entitled kuti mutakwachita hold ma judicial officers to account. Ine nimafuna kuti nawonso Malawi Law Commission Malawi Law Society awathandiza Malawi kumvesesa pamenepo. How do we do that? Educate us. Yes. How do we hold these people accountable when they have that hammer? Exactly. You are in contempt of court. For example, contempt of court. Yes. Ndiye kuti telekeze kuti kuli chigamulo ku court. Yes. Ndiye ineyo ndikupanga zosusana ndi chigamulo chimenecho contempt of court. Olo kuli Nkhani. Kapena kuli Nkhani ina kweruza. Yes. Ndiye ineyo mukupanga comment kwanga ndikuchita influence judgment. Yes. Contempt of court. Yes. Koma otherwise musapeza kuti mawu amenewo amakhala misused ndipo they are used against anthu ngati a threat. Malawi Law Society athandizeni kuti Amalawi amvese pa nkhani imene. Mwina nimalize motere kunena kuti izi zomanena kuti yayi palibe ndondomeko yake bwinobwino. Ineyo I'm asking myself kunena kuti kodi a Minister of Justice where is he in this story? Kodi munduza kuti not only the Minister of Justice koma mmene monso muli Ministry of Justice kodi ma constitutional lawyers ameti nawo nkhani ngati zimene zizi mukuziona bwanja boma mungokhala chete 14 yomwe muli mboma zichatimanena zija pamawa muzakhala inuyo amene muli odandaula. We cannot leave this situation to continue and carry on like this. Apa mafuna mzipira break. Yes. Mafanele kuti tsiku lina tidabwera pano tinkadzudzula nthambi imodzi hedwa kumeneko. My speaker. Yes. Ndi my MP awo. Tinkanena kuti kumene mtsogolo wawo ndi ndani? Ndinu ya speaker. Moneka kuti amakopyeza ndi my MP. Yes, tinkanena kuti timamva kuno ife zinthu kuti you are gagged. Yes, that side. Maopa ndithu kumafuna kumachita kutumiza mauje mahwip. Mapetsetsa. Yes, ama MP awo opyezani. Tabwera pano. Yes. Wauza Chakwera. Abana. Zikunenedwa easy if you don't act pamakhala issues of perception. Anthu amangokupaka matope. Mwachula abazi kamata. Ndi wankulu wa Judicial Service Commission. Yes. Chairman, Chief Justice. Wamabwalo alilandu mdziko muno. Yes. Akatoka izizi. Kamangira yakamona asantenge kuti ndi mwana wa Nsuli. Ofuta kulela. Anene kuti wait a minute. Akuti chani kuti maya. Chani Kamangira. What are the issues? Kamangira ndamva pa kuti adadwalapo mutu. Kamangira tusakudwala matenda ali. Ena nkuganiza kwawo kwa hafu ino mali mina kusaganiza. Yes. Atoma bangalo plan ro ndethane naye Kamangirayo. Ati ukuonani? No. Ndipo Kamangira simuthana naye tithana ndi Nkhani sosati Kamangirayo. Ile ndo abembe a Chief Justice. Amene so ama banga chair uku. Issue iyi. Mina unini nawo. Akutaka dandaula Malawi Law Society mbuyo. Yes. Tapanga chani. Pakangoneka kuti izukhanga lisizukukhudzani ngoyanga kumbali. Anthu akupaka ndi matope ndipo Mariani, bumu wake satheka. Anthu amulungu. Timanena apa timauza amayi anabero mzikamanda. Asoli mtalimanje. Yes. Timanena kuti mayi. Padali achifundo kachali apa. Anamenya ntchito yabwino ndi kuchoka anthu tikombera manja. Aliyese kumombera manja. Mwabwerapo apa. Mwena mukhalepo bwino. Chibwanapo apa. Samamveke tinkhani tinditi. Chimozimozi so tiauzeso amzikamanda. Yes. Bwana. Kukumveka tifungo kumene muli acheyaku kumene so muli mkulu wakewo. Musakhale munthu wokuti anthaziza kutchulani mu nkhani zosakhala bwino pamene muli nawo kuthekera kuti mukhoza kuthesa zimene zizi mokhutitsidwa wa Malawi chifukwa palibe amene ali pamwamba palamulo not even anu amene mapereka chilungamo kwa Malawi. Amalawi amakukhulupirirani
kuti mmapereka chilungamo ntchito yanu ndiyofunika integrity yanu isamakhale anthu akuyikayikira not even 1% kuti tithandize simatheka lawyer kuchita kumaita kusankha ndi kampesa jaji wakuti past 1 mamawa What judge? Akapita kwa judge wakuti it's obvious. Positive. Oloka injection katengedwa. You know what has happened? Chifukwa cha ntchito umenewo maloya aonena kuti mwina ndogwira ntchito mozipereka mwa chilungamo. They are frustrated in the industry. Chifukwa kumaona kuti kodi phindu lake ndi chani? Ndiwerenge mafailo mabuku makesi kupa ndikulemba uku kesi agamula kale. Chifukwa chonena kuti mwina lawyer wambali nayo wapita kale kwa judge akudziwana. Ndi komanso mukwaphera ufulu amalawi amene akamapita ku court amakhala ndi chikhulupiriro kuti mlandu wangu chilungamo chikachitika. There will be no justice. What's the point of having the courts? Ndikumanena kuti a justice in this country ngati inuye mukapanga deny amalawi through corruption of the very courts that are supposed to protect Malawians. Bwana Mzikamanda, nkhani ndi ayikulu. Tuyang'ana mwachidwi mmene zikhalire kumene koko. Akamangira simulinoka yayi tili nanu. Muti mpando tikupezerana apa tizakambe tungodikira ziwiri zitatu zithekaye kuti tisakhale tikupalamula mlandu pofuna kukonza zinthu chifukwa pamene ponso tizinena mumveka bwino pamene tifuna kukonza zinthu tisalakwiseso ayi imeneyo inali hot current part 1 ndipo tikupasirani hot current part 2 tindikhale mmodzi hot current part 2